Tenda PKL terbang tertiup angin kencang hingga terbawa kereta api yang melintas di jalur rel Gedebagi Cimekar, Kota Bandung. Tenda berwarna biru yang berukuran cukup besar itu sempat terseret beberapa meter oleh kereta. Hingga akhirnya, kereta harus berhenti luar biasa, BLB, untuk proses evakuasi. Kereta api yang terlibat adalah KA lokal Bandung Raya tujuan Cicalengka. KA itu terpaksa berhenti di JPL Cimencrang. Saat kejadian tersebut, pihak kepolisian beserta warga yang ada di stasiun Cimekar langsung menghampiri kereta api dan membongkar tenda PKL yang sempat terkait di gerbong depan. Warga beserta pihak kepolisian dan relawan langsung membongkar tenda yang sempat tersangkut imbas adanya angin kencang saat melintasi jalur Gedebagi Cimekar. Cuaca di sekitar lokasi memang tidak bersahabat, ditambah tenda tersebut tidak ditancapkan dengan kuat ke tanah sehingga terbang ke jalur hulu, lalu rekan-rekan berinisiatif melakukan semboyan 3 untuk memberhentikan kereta, kata Humas Edan Sepur Wilayah 2 Bandung, Abdullah Putra Gandara. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Namun kereta api tersebut sempat terhenti selama 5 menit.